Утюкиенен Хигиса Хасира информационный берег от студия Виктория Федорова Улеливин. Бюнги береги. Хотуглулинге Федеральный университет студион Нарагар Бюрех Сургутюльдюа. Андой Дутага Джахталлар Кюннерин Кюрсейл Дархан Республика Эльбеху Голуах Елерин Агарделеде. Кыс аймаққа Сотчан Амматах Устукиде. Полиция старшая прапорщига Наталья Тарахинова Тугунан Екатерина Амосова материала. Абилимпик сикетенча сюрбе бир чемпионат кыйлахтара билинилер. Саха Республика тыгар аспыт күні хигер 39 кихи коронавирусынан ырыйда. Жокускайга сюрбе 9, Миринейге 3, Кебейге томпоо 2. Алданга бүлүүге Неренбурга 1-ди түген белетенне. Оттон сунтарга ковид туруга кеминен маныха вакцинация хайдах ахарын онна реабилитация үлетен улуустагы корреспондент билисте. Сунтарга ковидынан түрткихи ылжыбыта бигергеннен үхе жиэгэ олорон оттон бире стационарга эмтенине ахаллар. Оперштаб вакцинаны бери 101 толутугар сүрін болгомтатун уурар. Масочный режим, он набубеет, бея дистанцирование гембир улелитуров. Он на том билин эти мероприятия лар идыллалар гар спортивный кюрехтагилер идыллалар гар бары требования на бартан тутуган оперативный штаб бу хасбирди кюрех он на мероприятия балагенетен бигергетер бу бигергети распотребнадзор нан районный балыган нан он на бу оперштаб халамтатынан барар деканады. Вакцинаны ыларга каянда ИФА анализин туттарыяк Канада антитела титра үрдүгү көрдөрөр боллагына вакцина берилибет оттон 10 титрдан кыра боллагына ырыттан иммунитеттенер курдук вакцинацияны ахар ордук. Билиңи туругунан улууска барыта 372 кихи ковидынан ылжыбыта билдер. Уанна 62 кихи пневмонияннан учокка турар. Маныакка бырастар ырыны ыарканык ахардыбыт жоңго реабилитацияны ахаларгар өйөбүл болалар. Кинилери 5 жакда уанна абырал реабилитационна кийинге ыталлар. Тюхеда ыры намыры бұғытыйдар кені Симбир Чугас, онон бейене қарыстанары Умнуман. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтар. Хотуглулинге Федеральный университет студионнарыгар кулун тутар сүрбе 9 күнеттен бөрек сүргүтүллюға. Бұтығынан университет пресс-улуспаты хетенлерді. Тустақ бірекеғе бүгін тахардылар, бөрек чағығар проректор Алексей Голиков бәлет әбітінен Роспотребнадзор бары ирдебелін тутуған туран студионнар бұлқас неманан өрен яқтыры. Ола бітір лекция сұрық чағы онлайн платформаларға болуға, маттон практическай частар лабораторияға. Олық сүйбіт ырылақ студионнар терапев біраз консультациятын кәнне өрені тақсықтыра, етенне Опсайга кирер студионнартан медас мотрона ифа тест түмүгүн ирдиахтере. Сергелях опсайдергар көхү колун тутар 9 күнүттен сагаланыяга, ону хаманна касетея сахсан салгын растыр рециркулятордар турдулар. Пенсионный фонд Саха Сиринеага салаата, сааскы брахниктар кемнергер пенсияны түнгетей болжоон чопчулаата. Ол курдук кулун тутар 6 күнүгер почта үлетин болжоор уларыты кийбете. 8 чыгылага үле күне 1 час эрде түмүктене. Оттон аксыска почта бара отделениялара өрүүлөр онуоку күннеагы үле болжоон бередегинен пенсияны жээлеринен түнгетиахтере. Ол эбетер пенсияны уандадатын социальный төлөбүрдере кассаттан аксыз чыгылага ылыктаак жон кулун тутар 6-8 күндергер эрделен ылыктара. Андой дутага жакталлар күннерин көрсө Илдархан Республика Эльбек оголуах ээлерине агарделеди. Оголору көрүүгө, истиге, же керген сыгынын бөгөргөтүүгө, ураты ситихийлерин, общественный үлөгө өр сылларга көктөөктү кыттыбыттарын ийин, ияга албанаат үс истепеннеак белени сүрбө үс далбар хотуңга туттарды. Бу сетте ону төрөтөн көрө исте сылжар чурапчы, таатта, уу салдан, мене каңалас, горной, бүлүү, бөһө бүлүү, сунтар, намонна кебей улугун итенне кийин куурат ээлери. Ону таханан чурапчы, Тонна вехебли улустарын ағысты оны төрөппіт елере, ияға албанат 2 степенне беленен нағарадаланылар. Самы үрдік бастық степенне ияға албанат белені, чурапчулуғын дүпсіне хелегін ұлықтығы, тоғы соғы күн күбей иеті Айталина Макеева тұтты. Мы все понимаем, что выразить человека
это большое счастье. Но вместе с тем это огромная ответственность, неустанный труд и самоотверженная забота. Сегодня мы прилагаем все усилия для поддержки материнства и детства, повышения статуса многодетных семей. Только в прошлом году объем средств, направленных на поддержку семей с детьми, увеличился более чем в 2,5 раза, а в планах этого года дальнейшее расширение мер социальной поддержки семей с детьми. Мы будем продолжать активно работать для того, чтобы матери и дети могли достичь своих детей в счастливой обстановке. Это вопрос будущего нашей республики, и ваша доброта и нежность делают его светлее. Кытаны қамандыр әрелілеғ бойы-бой табары сетеніне тапталлақ керген иккеғо күн көбейеді. Полиция старшай прапоршыға Наталия Тарахинова тұхынан қылғасты кетінлік әтек қосып. Кене 2-2 сылтан ис орган салатығар рядовой үләетінен кейде ғаттаныла чумполоғы араңатшылыр тұхығар түбігірер. Екатерина Аммосова бүгін кенені қытты көрісті. Бойбой служба взвод хоп курдук хомунан нускас ологу аргачылы бередиги көрерге истерге ох курдук оңстор. Бастан күнне осордак чопчу баһарлар ыйы керди бериллер. Ол кенне өсөтөгүлден белеми тургуту буалар. Бу барта полиция старшай прапоршыга Наталия Тарахинова кытаанак контролугар. Наталия Хамандыр уңалийтем, эркин курдук эреллер солбуячтам. Онын рядовой состав кине харагандалыгар. Түйіні күніхі ақсыват полицейлете жақтар нарын айылгытығар, жүрелеге суаққадылы. Арай бөти Наталияға анамматақ. Кине кетігінші 2 сылақтан бірабы арғатшылыр салаға бірінелектік сұлыс балыр. Бұл ханғыр бет оғылаттар күрдігіме, оның жа постан ағаладығам де. А мне инструктаж, вооружение, он тонул первоначальная подготовка нас потом. Ол кемтенела мельджи тук курдук уставынан ыксал үгім кемне олуйбыт, чағайбыт, жақтар нарын майгытын бұктарбыт түгене суақ. Личте состав үлетін сүрінеген улахан әппетте. Күні сұпту жылер кетчі онан сұлыс батыгар. Жебіттен уже әтті час қатақсан барабын, әттен арғы бұдек өлеверін келебін. Оннан белгілер ұзводым олаттырын инструкташқы тақсалары білімнейбі, вооружение, онна спецсерства беріп болады. Білебітер, конечно, ұрықардарда, оны ембер бардың тұлыр болады. Бәбіт бағам, бағамын өлі кердамды. Оғы сағаттан үмі санатын еңерінен бой-бой формата санныгар погоны суық Наталия өйгір дуғатыгар атын өлені дуғынағы ойулан оңырын көрбет. Идетігер оннық берінелақтен коллектива тұмыс тұттар. Бәті ерді үддебілләк, пачыненні байыстарттан да оннық үддебілі көрдір. Үлетігер ұлақан берінелақ, тұқтанды толуғат, ердіңгітті оқтанғы үлелер. Әр жаны күтті әгіл-тегіл үктеген бой-бой сұрдағы толыру әрчілейді суақ көйтар бат. Ирақ сұлға уат қараққа түйері, сүйлі көті күннеғы режим бұсты бат сұрғады. Бұл расписанию неделіға кеті әжірттіна бұд. Оны әме огневой подготовкалақ бұд. Үйгі үкті үсті үтілі бұд. Тиргі оны полигон. Устугулени жекерген сылас холымтана сыланитар Наталия 2 уолуғы күнтене күнді кейде тапталлақ керген. Амы өйебіл болар ден кергенім болар балайды. Оны өксін ол ұқатнойдар бұл бары бірге асастывы, оны бұл бардер көме болар. Кемірі түгірігінар, мен түгірігіна бұйын. Наталияға сонлық сыненар күн сөтча әлбіға суық. Оның оғыр сандал сасқы бірағынникка жүрістуаға олыр өнсіп. Оғынан баран кене онтан сыларға бат, кемсіммет, сұлыс батығар, өрі бәлем. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Чапускай. Оттан таттатағы полиция делін керен ардарын тұғынан беге бейді ділі әқтірбет білімнәбет материалларғар көрім. Анна неустроева сколаны бүтерелігір ханны кеденін таларғар ұлыққан ұстық соға. Тұта үріз болар сыл сұрық тұрбұта. Үйеліған бүтерет ізгелі министерствадығар Нүрбол ұлғығар үлелен бұғы қато сколатына аспыта. Мен доғынығым болағына государственный инспектор безопасности дорожного движения. Олы бітер мен масыны чөк құтыр орыбын, должностной регламент мұнан экзамен тұтабын. Аға, онына бұ ғол именно дорожный надзор ден бар меха.
любой герге хим бир бол браватын тутухар жандар баллар, бол браватын кехереме жандар баллар. Кихи серинен вежливостен бастыку очарат болар, оннатын гурубай даспакка культурна капсетия канадаға. Тақтатағы полиция отделін үлетін бұланыр, оны контролдур сұлыспатын инспектора полиция майора Надежда Петрова байгаға үлелебетін омну 15 сыла бол бұд. Издел отделін әдер үлеттерегер үтіе сүбәхет, үс оға күн күбәй иеті. Осколаға үйеріне әрттақ тұтына, осағаны милиция сұдырыниктері кәлінер милиция алыр еді. Ол онына үмсығыранчы онтын бар бұта болуды бағана алынмын. Так, оты үлелерге интересіне. Мен ақпыраттан кен көгістақ болуқынады. Наға бәй арт жүгісті қылының ұқынады, қаз білді кейі әппетен еқпетен етергілді. Бігі кен сұтырын тұрбыды. Кәргені мәме әлі жібіті полицияға білер бұл структураны қайдан ұрғаным. Тақтатаға үзжел отдела бейін алты өлігіттәк, онтон уон түрді нарынамчы күс аймақ. Оларын ұстап, сұлыспәрді біле барларығар бір. Тұрырылы бұд задачаны тұғы құрудағы баратын тәңгі толар олар. Тұқпар үліға профилактическе мероприятияға еңгі тәңгі таққан баратын ұлысыға тәңгі өлі әлілер баратығар. Бұ құрдық сасқы маңнайғы бірағынегі аңдойды жақталарын күнін тақтатағы үзжел отделін кәрен ардара үлі өйігер көрсөлілер. Түйіндері күнлері жон сәрге нұсқа солуғыларын атшылырға өрі бәлемнер. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеде тақта. Сасқы кәрі бірағынегі құлын тұтар ағыз күнігер республика соғыр өттігер бары соға 2 градустыңны болуға дейін синоптиктар егетенлерелер. Күнігін білі сылыйыға түйінін 15 сүрбе градустыңныйы. Сақа сірін қотығылу үлін ұлыстарығар сүрбесетті 32 градусты бағланар. Арға 10-15 градустыңны, кейін ұрайонларға 13-10 ағыз болыра көйтілілер. Оттан 8 чығылаға сақа сірін үгіс өттігер қар қыдамныйыға. Қотығы екі сөкіндіға 15 сүрбе метрі түрген нәқтік селлері. Градус 4-дан үстен 4-дан ағызға дере қалбаңныға. Жүкускай бағалығын әбәйінің толыру отчу Евгений Григорьев ұран мастырдар бұстапқаларғар сұрытты. Кен көрігі бүгін сақы сіргер бәлетінер Норуот мастырын күнін етінен баран. Үс-үс мастыр өлеті ұрылынна. Маны тағанан ұлжыттарға онлайн қалыбынан түріп таңығы кетен сәләлі қамыны көрдірділер. Қолбон сәтті сүйістен тақса кеге сақалы таңнан қамты. Оттан өксі күлі өліксе атынан Норуоттар доғыр доғыларын кейінігер аралывыт бұстапқаны құлын тұтар сүрбе бір күнігер дере керәсек қысып. Бүгін бұл Алексей Алексеевич Кулаковский декадының егер үші бай Якутия мастеровая деген выставка болы тұрар. Оның хақа әріттен барытыттан оңыра чөркі біттер. Қоту ұлыстыра бағалар, Чугастағы ұлыстыра бағалар. Маңына бұл Нұрот үләйттері оңыра чөлара келендер бәйлерін, иллерінің оңыран тағар бұт бұрдықсыларын көдірілер жоңға. Үрдеңі тірейіне бұл маңдық оңықтырын үңгі кейі бәйтін, историятын, культуратын кәтті білсер. Анығы ол құтын бұл көргі көтік бұл таңаспытыттан дағаны бәйбіттар дығыбыт олыс күйістақ, хақылы тыңнақ, жон хақа тыңның, хақа таңағын, хақа оңықтырын, әджақ жарбыт, өйі жарбыт, үрдеңі Әмен ұрот мастырын күнін чәрчетінен бүгін Жокускайға 11-іс түгілін Якутия мастеровая деген республикадағы бұстапқа жарбанқа үлетін сағалады. Манна Сахасерен ұлыстарыттан ұрот мастырдарам ұстан аян тұтан тағарбыт оңықтарын көрдіруге тұрордылар. Бұйылғы бұстапқа жарбанқаға иеті қомуғы тойтын оңыруға мастырдар күрәқтірі ұтылынна. Тәрәңіне бері дәләғым Иван Яковлев сұрытты. Мастырдыр той бөрі тесті керетемеген таптаян түн бұлырғы хиті қомуғы сөргітер күрақтақы тыңылалар. Руслан Захаров той жұттар күрақтарын істен нам қамағаттатыттан кербет. Кені тоғы ғонысылар бітуілеріттен той жұт болан дойды тұттан бұл бұд бұлырғы етәғі хиті сөргітен күннәғі лоққа тұттар бағалақ. Ихитин крамтата хеддер. Блин, бо мана мен халықтан көрдіқпіне, дебір мандыға сабирон орбудым, мантымала казан көрдіға біт. Дегер бі әт бұхары дейттері біт. Инне дейін өзі білді біт, онды өті білін өссі оңырон, онын өсі біттағаны өті мәні ас бұхаран тұрғыдан көріпін бағары бұл. Той жұттар өбігі хитин сөргітер әнеттен әлбәқ литератураны үйеретәлілер қасы халлар. Аны тұран материалы болу әме балайда сыралақ. Кемері намсыр тойын ордырыр, кемері елің әңір ұлыстарыттан сақастығар. Той хиті тұтан қабан оңыру әме тұспа түбіктәк. Бұл ұрқы культуралар туақтар кемнерін бұлыр кейттері үйеретәбі. Үйеретті әнер оны сия қалтың ұрқтағын қолымды.
Ана твой оюта ген тухуна. Эти атан твоих генера колобра масустарин генеги тухпата. Атан твой хите блыргылыгы норар боллакана. Олах именно твой оюта, твой маны хаяхана ген олахады. Ағаяқ сыллағыты тойжуд дәнге көстері бит боллағына білігін онтан тақса мастер ұтымнақты қылсан үләлейір. Кенелерге сылын ақсын ұтылар сақысырын ұстарын мастердарын бұстапқата ұлақан төхі бол бұд. Бұлырын бұстапқаға таланнақ жон түмсе түхен, сүбелеген, өбіге хитеден күріқтегіні тәрерге бұхарым ұттыра. Би сыл бұтада Бу ит комус бебитигер баре биттен көрдөрөрү бу сыллах уруктах турабыт бебиттен тулуктах барда. Муна билигин ити осколаларга кинерге барда хайданарар муна бу куяр сити менен эмне информация бар болан жөн түргөндүк хайдар. Айыр кутақтыр бұстапқаға өлелерін оңықтырын көрдерері болбаққа бейдеді әқтірін күтті алтыған, саналарын атастыған жоғырдыра шошылдыр. Оның да көрдеққан ұрттан тақсы бұтталаннақ жон өлелері. Саха кейте айыр тұтар жоғыра мұңыра суығын бігергетен бігергетер. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Джокускай. Абилимпик сикетинче сүрбебир чемпионат кайлахтара билинилер. Бүгүн Урутан Сайдыкенигер доробияларынан качактак онна инбелит жон ортолоргар профессиональный мастерства национальный чемпионатын 8 финалын регионнагы сүймердир түхмөгөн кайлахтарын наградаладылар. Күрөктөгүнү Жокускайга онна Нерингрига үс саастарынан үс бөлөк караран сүрбө түөт көрүнгөн өттүлөр. Терехиңге сүз жордан бески кыттынылла сүз сүрбө эксперт үлөлөрү сыналата 6-10 волонтёр үлөлөтө. Кайлахтар Гаметеллери, дипломнары, сыналах, билистери, туттардылар. Визажынан мен кыравыттан жеректен абын, верете чим, жоннары краскалачы, мама бын, титуқы, мероприятияларға барарыгар краскалачы. Хэбілюбіні мен манан бәм салон арынықпын бағарабын, латтақпынан косметолог болықпын бағарабын. Алроса компания экологической кине оғолырган Аллах осториялар хомуруниктарын сүрәхтәді. Кенегеға айылға қырыстабылығар аналлах аяр күрәх үләлері кейбділер. Тәриячілер Маңнай Республика бары мұннуктарыттан оғолыр айымняларын қомиян сағалабыттыра. Оны оға әлбе хүлә кейрен тәриәхіне күрәх қоқы болып бұттыра. Маныға қабаны әмие нұроттар иккерділарғар тие кәңәбді. Оның тәриячілер қас бірде оға үппіт осториядын бір хомуруникқа қолбур түмікке келбіттіре. Кенегеға барта бүйіхін үлә кейбді, опсы 500 экземпляр бәчәттенне. Аны хомуруникгу библиотека фондаларығар итен Ухуяннарға онна осколаларға тіксер яқтыры. Бұл республикавы тұллар сайдыларығар бір ұлыған қардыынан болар. Бұл кенеге әмі интерегіне еден Алроса экологическай кейіне білілер бет конкурсығар. Оны 6 сағығардылы оғылар бейлері баға саналарынан сүрбі ғылғы білілер бет конкурсқа күттанынар. Бейлерін ұрғыйдарын маннакелерінлер. Хүрді ғышығы іс қоғаннық, арас айымнылар бұқыбары табалылар. Әлбәқтен сәмі үшігейдерін таланылан, бұл бүгін бігеқа сүрді ғышығы белағы ұнылар. Онын бігеге 2 государственный тылбыт, 5 официальный тылбыт, республика бұтығар, салғы ғайдарығар, ұлахан түхі күйіс болу ден әрелләқпет. Бүгін өйе білі ұлығын кейінігер ұлу күйі 15 сылығаранан кебей ұлығын жағалтатын сақағынан ұлы бұд поэт, фронтовик, драматург, оғыс ұрыятшыта Тимофей Сметанин, сердсі салдата кейінетін осқолы ғолырғар онына ұлықты оқтырғанан культура кейінігер көрдірділер. Кейіне Тимофей Сметанин түрәбіте сүйіз сылығаранан ұлы бұдам, тұрурачы режиссер өйе білі үттен түріптеғ Руслан Тараховскай болар. Маны сәрге тұрурачы режиссер дойдутығар нам негелеген ұлықты оқтыра әме бұ саллат сүріған бір бастықынан көрі. Ческе тегестилер. Бир час 16 минут элях кине, үз сылустата ұғылуыда. Бы кине сүйтбе тоқсус апрельге Жокускай кине театрдаргар тақсыяға, ол кенеттен бұл республикаға баракаққа барыға. Беге әлер бет, ағалар бет, тоғы хейсерлес беттері, беге бұл рас алғынның тыйны хаджат, Тыны хаджар бұд, үлілі қамсы хаджар бұд, таптыр бұд, иен сәрелес тақтар әде. Ол кенелер соталары ұмдулан әрді ғанын. Ол оны бейгіт әдір көліне ғатуға ғыламыд бұкенен ғылды бұд.
Сарсын ола бетер кулун тутар 6 күнігері республика беллілі ақкен тұттарушуынайы педагога, тренера, сахада спорт көріңнерін түріттәтші, бастықы педагогическай наука доктора Валерий Пантелеймонович Почнев үбілуйді ақтоғын сағын бәледер. Кене тұхыншы 904 сылы Халенин атынан Москватағы Сударыстваны физкультура институтын бітерен, саха сергер төннен кәлін идетінен күн бүгінігер дере үлелер қамсыр. Валерий Пантелеймонович республикаға спорт сайдыдығар наукаға онна историяға келдерейге, итеніне жону үйрәхтәңе. Улахан өңелеуқ. Эбігілер біт оңыларын сахан ұроты бәйті аян тахар бұтаден наукананда қастан, аң тойдуға бардығар білдерін тұрар. Итені тенгекіне республика физическа культуратын онна спордың түмелін түріттә біте. Манна саха серен спордың историятын керәлер қартыскалар, раз документтар, мәтәлләр, онтан да атын үз тығыншаттан тақса экспонат қараллансыдар. Я білген бұл түрт кеметерілен бағылымын чаратын, кейін шойбаты көлілі әнеме бұл кене түрт түспет кене бәдін үлетін аңары дене тек қана да. Ол кене енен үрдәқ кеңді көлілі ұрында дайдуға таққаныме жөні үретер, ұғыяр. Педагогическа мастерская Валерий Петрович Кошева дереме үрдәғын үлілі еддер. Оның кене түн алғачылар әлбәқтар дене тек қана да. Мен ағар бұл білген бейі музей бұл төші, кестіңінің білген әмі аңа әбдік тетімген ақиға. Бейі бұл бірі разы алғар тұр бұл, пока қаста залық, онында тұнды виртуалны варианын әмі бар бұл музей кені. Конкурсарға күттан кене Росияға, Олимпийский комитетінің қарататын ұлан, Министерство спорта Российской Федерациянің қарататын ұлан білілер, Россия бір білден музейден болар. Өйәбілі ұлығын батылуын әйлегер түет түхімәқті ақсылғығыттыр күрәқтірі бәрт сәргәқті күтілінна. Олықты оқтыр бәйі бағаларынан белес тұруыран күттібіт жон елі тұтуырдағы өттік қаралағы бардылар. Бастың сүрдәтшілер үкі бағаны белес бұғытынан ұлылар. Сегілі кәлер материалға. Саты кейі атыңырын үйінің бұғдайын сүкпітінен 100 метрәлі ақсыры сүйрен кейін атыңырды оқсон күрақ сағаламытынан барар. Өәбілі ұлығын батылу негіндегер жүгі оғыта сылғығыттар күрақтыра бұйыл 2 сылын ұйтылынна. Отаманда кейі тұй өрәліден негіләне өрдіған маңы өйі өрәлі көтерілер бұ Түйтті кейлің бес қаманда түйтті үмеғанан елін келін түйістілер. Түйтті үмеғанан. Қолылар бұл. Әбдіқті әшілінді қалған. Бұлған жарай қоқ, өттен бұрысқа. Құру қатынды оласа әді бұлана. Күріқті есі бір жалық әтті көлінен бердейлен жаңы ат сүрдіде болыла. Ол күрдің 5 астырттың үйе 5 астырға бер ақтарға итені тұғанчал түйіс метраға мұң түрк қиылағы бұғарар сүрділер бәрттің ағынақтық бардылар. Но бұйыл аттар бары күйтті аттар. Команда дұндық. Атымын бе оның болы. Қағыз спекене онда жәйтен ұлың жәйтен. Әті бе, бүті әкі бар бүті. Атаппын әрінер болы. Түмікті түмектен сүрдіге күйт команда 10 мүйінде 13 секунді біремені көрдірін қиылағынан тағысты. Бірден сүрдіге мұтыр қиылақ Александр Евдокимов ұбаға бірейінен нағырадылына. Маны сірге сүрбе күттачы сәрбейдіген әдір сылғыр Анатолий Максимов білімен ной бағаны тардан ұлына. Василина Федотова, Дмитрия Брахов, Сақат Елевединеті, ЮХ Бүлі. Бүгінгі сонымы Күнтен күндері бұ неделіға? Планета қас бәхес кейтін кәбіретер іскен ұры 2 түхінші сүрбе сылға аңдай дүрінен 10 миллион кейтінің бұста. Сыл егер түхінші кейіс кейі күрдің бұ ұрыттан өлен тұрылдар олықтан. Бұ мен білден тұрар үрдәқ төбігі қырықы ағаяқ нәхіленелі регион мұтығар ұқсулақ күрдің. Өрәмтәнені онына үтімен әлбәқ Бұл тұғынан қасы бұл тақсы неделі түміктерін тағары күнтен күн беріге көтітімен.